Hello, hi. Asifikanga sigalelekile. Welcome to the second installment of your favorite Makoti podcast, Makoti Unveiled. I'm your host, the resident Makoti, Sia Teng. Won't you join me? Ndiyintombi yaseMangqongweni. UMantsundu uSophitsho yemyem ungqolomsila ovela bambhenzele. Umakoti waseMatakwendini oletha olibele omboyi otyebelenge. Here we talk about everything relating to Omakoti. And this season, we'll be bringing you guests that will make you laugh and cry as we talk about issues that affect us all kolinyalong. Shoo, okay, now that we're done with the housekeeping, let's jump right in. You might be wondering about my outfit. This is an outfit that is traditionally worn by a Xhosa Makoti, a new bride. And this is how I was dressed when my in-laws gave me the new name, Sphesihle. In the Xhosa culture, a new bride is given a new name by the in-laws. And that is when I was given the name Sphesihle, which means beautiful gift. In today's episode, we're chatting to Mema Tswale, Umamazala. In fact, we are talking to the country's favorite mother-in-law, Umamsiba Ranaka, who has her own makoti, Michelle. Dumela mmele kae? O motle jwang? Ah, ke a leboga mme. Well, Mama, let's like jump right into it, ne? When did you find out, or rather, how did you find out that your son Mzingisi was getting married? Did he tell you, or did somebody else tell you? You know, before we go to how I find out and when and what the halabaloo is that bakipitile bobabini kuqala. Okay. Now, xa bekipita njalo ke nje, what we did, we never visited them. And even if at all we're going past their house, we'll stop and then call uMzingisi ukuthi silapha downstairs, siyagqitha. Athi hayi mama notata ngenani, sithi kukwabanye apho singena khona. Cheers. Kukwabanye. Xa singekazi uba apho kukwabanye, asizungena, siyagqitha, siya kudadewenu, siyobona udadewenu. Wena so ubusibone sibeka imiqondo yethu phaa kwakho. And then that was a punishment yokuthi uyakipita and then ufuna ukuthi sibe yi-part and parcel of kipita yakho. Okay. Asizuyingena loo nto leyo. Anizingeni. Asizingeni. Ni fat and set ni. Ni fat and set ni. The only thing then unantsi kumzingisi wabona uba yho hayi ndishiwa yibhasi. Waseza ke, in fact abazange benze into erongo futhi. Wakhupha uMichelle, wamka noMichelle baya kumabhakubhaku wakhona, wathi tada, will you marry me? Hayi bavumelana kwaba mandi, babefika endlini. Hayi ke be-excited uMichelle uyangena ke naye wenza le nto kathala mama ke that oh, yintoni lo nxibileyo? Yes. Wathi hayi hey eziluma ulwimi, ndathi yiringi andithi. Uthi e yokwenza ntoni? Khawucacise yantoni, what is the meaning of this? Ndim notatakhe ke. Hayi ndathi Michelle, cela ukhuphe wonke la manyala asemnweni wakho uwafake ebhegini yakho or else mna ndawafaka kwidrain yetoilet. Wena Mzingisi, you are embarrassing us kwifemeli yakulo Michelle. Oh, xa befika uMichelle xa efika kokwabo esithi mama I'm engaged, kwabani, ngubani, waphi, thina nje sesihamba sithola abantwana babantu siba-engage without ii-parents zabo. Hayi kaloku sana ayisebenzi kanjalo. You start from the beginning without this wedding ring. Baphuma endlini bedane, bathatha iring bayifake enantsikeni ebhegini, benza the right thing. Wow. So my next question was going to be, how did you feel about this? It was just that. And then now when they uMzingisi eza endlini ecela ubona utata akhe, ethi tata ndicela ukutshata. Sathi ke mntanam, that's the right thing. Okay. Bekufuze uba uqale apho. Okay. Yithi ke ngoku silungise umalume. Okay. Nonantsika nodadobawo noanti bonke nje uba bazi bathi sizodibana, sizokulungiselela ke ngoku indlela yakho yomtshato. Okay. That was how it started ke ngoku kakuhle. Oh wow. Safika ke, bahlala endlini, sadiscussa, wabhala ileta, sacela amagama kamama kaMichelle notatakhe, iifani, intontoni, so wasokwazi ukubhala le ncwadi. Sathi ayizuhambiswa nguwe, izawuhambiswa ngomnye oomalume bebekhona ke belapha enantsi ke endlini kule meeting. Then bamkhapha ke, awungeni, uzawungena wena, uzawupakisha phaa ekoneni, uxele umalume or ubani, uanti or ubani, uthi nanku laa mzi. Wayenza njalo, kwaba ke i-beginning yethu ke yokuqala ke. Oh, that's And then ke ngoku, what touched me ngoMichelle is that akazange athi, "Why, ungubani wena uzondixelela uba ke ngoku mna ndingatshatwa ngumntanakho, awundifuni?" Ntonto. Wenza exactly what I told her, wakhupha loo ring, wayifaka ebhegini, waqhubeka. Bamane besiza apha endlini before le situation yokuba bathandane, batshate ke ngoku. Bebesiza endlini kumandi, kungekho nto yokuthi une-grudge or mna ndiyamzonda, whatever, whatever. But I think engqondweni yakhe wa-understanda ukuthi the right way is what mama saying. And then that was it. And when mama, how did you feel when you found out ubana your eldest son is ready to take such a big step? It's not a matter of me as a mother or the father feeling, because the love bug is not hitting at me, it hits at him. Now thina, our responsibility is to support that love bug. And then that's it. We cannot say you are still young, you can't marry, or awusebenzi, you can't marry, or all these things. They've got nothing to do, because it's like umntu xa pregnant, you can use any protection. When the time yokuthi you need to fall pregnant at a certain age, you will fall pregnant. And then nasemtshatweni it's the same way, ukuthi una how old is Mzingisi, uzawumatura phambili, i-choice yakhe yokuthi ndiyatshata ke ngoku, then that's it. Ubethwe yi-love bug. Ubethwe i-love bug nje, and there's nothing esizawuyenza. It's got nothing to do with Nah, ayiva that thing. Ayiva. If asiyiva thina le nto ayivayo ngonje ke, khulula umntana, ungathi umncinci, uzawude babe mdala nini. Because in your eyes soloko engubaba wakho. Uzoba nangoku ngunana kum. Athi mamasi. Ngunana kamamakhe xa, kodwa ke unomfazi wakhe ngoku. Imagine. Now, in my intro, I mentioned that in the Xhosa culture, thina as omakoti, we get given names. And that my given name by my in-laws is uSiphesihle. Can you please explain, because I understand there are other cultures in South Africa that do something similar. And in your culture, is it the Botswana culture? The Botswana The culture. Botswana culture. So how does it work in your culture, Mama? In Botswana culture, oba memaranaka. Ahuna, there's no name given to you. You are known as Memaranaka until you die. And we always joke about this. We've married elderly women who've been Mema Kontoyi, Mema Dlamini, Mema Ntondo. Kufuneka ubhalwe obituary. Kane uMamranaka igama lakhe lingubani na? Igama lakho liyalityalwa. Oh wow. Awaziwa, hey, asimazi. Hey, kufuneke kuywa phantsi phezulu, ade angcwatywe umntu, igama lingafunyanwa. Yho. Kuba oko kwaziwa kuthiwa nguMamranaka. Abaseleyo kokwabo bamlibala naye uba kane ngwana rona o nyetswe gwa Ranaka na bitswa gore ke mang. Yo. That is why I prefer, even I'm Xhosa, but I'm Ibhaca. And then we are part of the Ngunis. Then the Zulu culture will say, unantsika umakoti, igama lakhe asilitshintshi, uzawuba nguzibanibani wakwazibanibani, ubizwa ngesiduko sakokwabo. So that angazulityalwa. Now I like that one. And then the Xhosa name, I don't have a problem nayo because they give you igama lasemzini. And then it's accepted. Now le ngavani nayo le yesiTswana yokuthi uyalityalwa. And uba nje umema Meranaka, Memaranaka. So is there a difference between wena no Michelle in terms of Because you guys are both Mrs. Ranaka. We both Mrs. Ranaka, but because of mna, Michelle will always be known as Michelle Ranaka. Okay. Yeah. And then nguwe uMema Ranaka. Mna xa udicide ke ngokuthi hayi, ndiyayitshintsha le nto so that igama likaMichelle lingazulityalwa. Elam alilityalwa because I've been Siba all these years, business wise and job wise and traveling. Now I'm known as Siba Ranaka. But most of the time, bomakoti baSetswana, they are known as Mema, Mema. Okay. Now, Mama, please explain to us what is the role of umakoti? Is she supposed to be there in the corner, quiet, speak when spoken to, and just bear children? Or is she part of the family? She's one of us. Hey, there's a misunderstanding ye kamakoti. Kakhulu, kakhulu, because kuhambelana ne selfishness between families. Apho uya khona, they will decide ukuthi utshatwe bengafuni uba utshate. They will ill treat you, or utshatwe bevumelana nawe, because umamazala wakho akana understanding yena ngokwakhe yokuba umakoti yintoni umsebenzi wakhe. Bacinga uba umakoti umsebenzi wakhe kukuthi azapha emzini azoba sisicaka salapha endlini. It doesn't work that way, because umakoti, her responsibility is not to wake up in the morning at 4 o'clock and sweep the yard. Umama kaMichelle has done that job perfectly, yokuthisha umntanakhe ukuklina, ukupheka, ukwenzani yonke into, preparing for apho aya khona, ukuthi xa efika afike esaziwa ukuba hayi, imbiza uyayazi, indlu ukuyiklina uyayazi, ixesha lovuka uyalazi. That was mama kaMichelle's job. My job as umamazala kaMichelle is to make sure ukuthi uMichelle uwazi amasiko, izithethe, ii-rituals zonke, ubugqwirha balapha kwaRanaka qha. Zonke. Zonke izinto afuze uba azazi. Why uMichelle ibe nguye ofuze uba azazi ezinto ezi? UMichelle kubantwana babantwana babantwana bam, masithi sithathe umzingisi, masithathe uManaka as a firstborn. UManaka unentombi, unomntanakhe oyi-firstborn kaManaka. Lo umzukulu kaManaka uzawube engu bobabini bathi anti kuMichelle, kodwa uMichelle uzawube enguye ke ngoku otshatisa abantwana, kuba ngu-anti walapha endlini. Indlu engena anti ayikwazi ukuqhuba kakuhle imithetho nezithethe namasiko ekhaya, kuba unyana umyeni kaMichelle umzingisi ngumalume kwabantwana. Engumalume njalo, xa etshata uzisa uanti ozokwenza imagine ke ngoku funeka kuxhelwe, umalume uyaxhela ngapha, umalume wenza umqombothi ngapha, umalume wenza ntoni, bazawushera iitask. UMichelle funeka ayokwenza umqombothi, ayokwenza iintontoni, abe khona xa kutshatwa, wazi kuba umamakhe uphase on izinto ezaphaswa kuye. Not imbiza. Awukwazi uzophasa imbiza kum. Now you are insulting my parents ukuthi abewenzanga umsebenzi wabo, abandifundisanga kakuhle. And if at all they focus embizeni, eklineni, entontoni, they will be lacking somewhere, because imithetho yale mzi utshate kuyo uzayinikwa ngubani nini? And ngale mini kukho umtshato apho utshatele khona kwabani? KwaTheku. KwaTheku. Theku. Theku. Xa kukho umtshato kwaTheku, umamazala wakho akakwazi uthatha intombi yakhe enkulu aye nayo emtshatweni. Uthatha wena as umakoti wakhe, malokazana, masahambe siye phaa kwatatomkhulu wenu or kwamalume wenu, kukho umtshato. And then nihamba nini? Nihamba ngolwesihlanu. Yintoni ekwenza uba uhambe ngolwesihlanu? Funeka ke ngoku uyobona ukuba kwenziwani. Kukho umngcwabo, umamakho uhamba nobani? Nomakoti wakhe. Akakwazi uhamba nentombi yakhe. Intombi yakhe mayitshate, iyohamba nomamazala wayo. Now yiyo loo nto ke ngoku endenza mna ke ngoku ndibe ngathi ndingulo mamazala omosha indlela yempilo yoomamazala, kuba ndimela oomamazala, ndimela oomakoti. Umsebenzi wale mpahla, xa bekunxibisa yona, bayakwazisa ukuba ngale mini ke ngoku umamazala akho ehamba nawe, uhamba unxibile ukurepresenta apho uvela khona. The two families, when they pay lobolas, they are making one unified big family. And then now when we talk there, we're saying awungomakoti, uyintombi yam. Contradictory. Apha awungomakoti, uyintombi yam. Xa sewungenile ke ngoku, uphethe ooduli, uphethe oontontoni zakho, hayi ke ungumakoti, iphelile laa party bekumnandi. Sewungumakoti ngoku. Because they need favors, they use the makoti tag ke ngoku. Kanti what's the difference xa uthi as uyintombi yam, ungumntana lapha ekhaya, uzawukwenza ezinto zenziwayo apha ekhaya? But xa kuvukwayo kaloku, umakoti must go to the kitchen and make food for the family. Iintombi zalapha zihleli elounge. Kaloku ke ngoku remember, you mustn't forget ukuthi bona iintombi azinamadoda apha ekhaya. Wena unendoda apha ekhaya and funeka uvuke ke ngokwenzela umyeni wakho ukutya, i-breakfast, andithi? And then awuzukhetha umama notatazala. Uzawukwenza ikofu zibe 4, yeyomyeni wakho, yeyakho, yekatatazala, yekanantsika, yekamamazala. Ubahambisele ekamreni, nawe ungene ekamreni uyohlala nomyeni wakho, uyophuma ikofu zenu. Uthini apha kum? Why should kuthi wena ke ngoku umyeni uzele bani apha? Kanti uzele esaa sitofu salaa ndlu? Uzele lo bhuti. Uzele le ndoda. Baza kushiya, mntanam. Le ndoda izawudikwa, amke, athi, "Makoti, ndiyosebenza esidolophini." Gone, because nawe ke ngoku you forgot about him, you now focusing on being umakoti. That is why you find a lot and lot of young women in the Eastern Cape, Western Cape, amadoda bashiyile, asesidolophini. Abanye abasabuyi, bathathekile. Ngeli xesha benisathandana township langunijola, you know what handle to touch in this man of yours. But today your concern is about the dress code. When are you going to make sure that you focus on your marriage and make sure the marriage works? This is why she's the country's favorite mother-in-law. This here, right here. So speaking of being the country's favorite mother-in-law, we saw on your family's show, obviously your family has a reality TV show, and you refused to accept a gift because your daughter-in-law, Michelle, was not included in that gift. Why was it so important for you to take that stance? When, as my daughter, you say to your siblings, abantwana ba re ka Setswana, bana ba mpa ya gago, imbeleko yakho, mayisukume. And then kusho uba uMichelle akafuzange basukume kuba ndimzali. Does that make sense? When I stand up, am I educating my children the right way or the wrong way? Imagine if at all I stood up and Michelle was the only one who was seated. I'm sending a signal that you are not my child. You are just one of the makotis. Just you are just one of. And silande ngeenkomo utshatiwe apha ekhaya. And waziswa ngendlela efanekileyo, wahlabelwa, sakuconnecta nezinyanya zalapha ekhaya. Now what's the difference between now and that day izinyanya zazindibanisa? How am I going to answer to izinyanya zasekhaya xa zibuza uba laa mntana bantu kwenzakala ntoni ngaye? Naba ngathi lo mntana njalo nje uhlele ekoneni yedwa, nina nise-dining room nibukela i-TV, niyahleka kumandi, yena sisicaka salapha endlini. NoThixo angandibetha bethunana, because azange ndithi ndifuna i-maid endlini, ndithe ndifuna umntu ozotshatwa ngunyana, ozawundithanda, abe nguye ondingcwabayo. They are the only one kubo bonke abantwana bam abayi-5 endibazeleyo. Kodwa uMzingiso kwangoku noMichelle, they are going to run my burial in support of their siblings. That's it. Kuba xa bengekho bonke, uManaka funeka ayongcwaba umamazala wakhe, uNompumelo umamazala wakhe, uDineo ayongcwaba umamazala. Xa bedivosile, behlukene, bephumile emizini yabo, mabaphe uMichelle ispace sokwenza umsebenzi wakho ukuba ngu-anti. Mama, tell us, what do you think is the importance of having the right attitude going into marriage? Because there are many times where you find omakoti coming in saying, you, the sisters-in-law are going to be troublesome. Okanye the mother-in-law, okanye the sisters-in-law thinking, oh, this one uzotya imali kabhuti, okanye uzawuthini. So what is the importance of having the right attitude, coming in with a clean slate for both sides, both the makoti and the in-laws and mamazala? I think the attitude that ofuze ube nayo is the attitude where you don't pre-think. Don't pre-think anything, because you are not the person who created this atmosphere okuyo. It's God's creation, and you were chosen to be umakoti walapha. And then wena just go in blindly, and uzofumana ungazuba ne-match, uzokwazi ukuba constructive in your development, not constructive in them, in your development. Now, because now remember, this is a new space for you. You need to develop and be bigger than life. And I don't want to say bigger than them. No. It's that bigger than life, because they will get married tomorrow. They will go ngale attitude abanayo, not le oza nayo ye strategy yakho. Yokuthi, you know what? I don't want to do A, B, C, D. I want to be me. It's either they like me or they don't like the me. It's their loss. But I am here as humble and respectful as I am. If they don't see that, it's their loss, it's their problem. Because at the end of the day, you will get tired of the abuse, the irritation, and all these funny things abazenzayo. And then you'll say, you know what? I've got my house. I'd rather be in my house by myself and my children and my husband. And then I stop here, because the chance was given to them to love me or hate me. Then they decided to hate than love. Then what else can you do? I don't want to lie to you, my baby. Keep on trying. There's nothing, you cannot force a person to love you. Engathandi. There's nothing you can do. Let them be who they are and take the best that you are into your house. Knowing very well when there's a crisis there, the first person that they will know, they will remember, is umakoti. Imisila izawube ifakwe phakathi kwemilenze, besiza benyonyoba bekokota apha emzini wakho, besezingxakini. And deep down in your heart, you will not reject them. You are not going to carry the burden yabo. You will give them love. Elu bubapha lona all along bengaliboni, and then they'll be too late when they accept that love. Sure. And then how do you then resolve conflict when conflict arises between the in-laws and umakoti? It could be between the sisters, mhlawumbi they think, hey, ubhuti's wife, something. It depends ukuthi conflict i-conflict yokuthi ubhuti wabo is too much in love with you, or i-conflict yokuthi wena utya imali kabhuti wabo, or i-conflict yokuthi abasatyi spaghetti or abasafumani imali yokuya esibhayisikophu kuba wena sowukhona. Mntanasekhaya, you've got no conflict. They are devilish. That's all. Because if at all that's what they are calling it, a conflict. I-conflict is when umakoti efaka inantsika, eshwabanisa ilokhwe, esifaka kwibhedi, esithi unotshe intombi yolawo, anisobe niyive loo nto leyo. That's a conflict. You are fighting for whatever is happening. Now you need to, after you have raised your voices, you need to come to a point where you say, "You know what, sonke singabantwana balapha ekhaya. Ndingumakoti, yes, I understand, but we need to respect one another." You will have to resolve that, but you cannot resolve ukutya imali kabhuti. Hayi, ngobhuti wabo, nguyindoda yomnye umfazi, ngubhuti ngegama. Awutyi imali kabhuti wabo. It's only that the bus stop imile. Ibus stop ifikile, yema. Xa befuna into kubhuti, bayazi bafuze baye kuphi. The only person to their brother, it's you. If they want iteki kabani bani, they come to you. "Yesisi bethu, nakukho le nto, yazi siyaphiphipi, and ke ngoku ndinale teki etshiphu yakwaPepu, ngonje bendicela banxiba ezi teki, ungamndenzela, undicelele kubhuti bethu noba nindizameleni." Nithi, yayiba ndithini? Undicelele kubhuti, nindizameleni. Ni. Nindizameleni. Together. Together. Then ke ngoku they're talking. Your brother, let me tell you, will not buy the teki. Your husband will not buy the teki. Uzawuthi unxilile laa teki anayo, whether yakwa-PP yoyaphi, i-right, makayosebenza, ave ukuba kunjani ukukhulisa abantwana, kunjani ukusebenza. Mna ndineengxaki zam, but wena as umakoti, hayi mani, myenam bathunana, masimenzele lena nje, le game nje qha, yeyokuqala, yeyokugqibela, so siphinde siyenze. Then tell us, sizomnika birthday present. Ye, asizumpha i-birthday present or asizumpha ntoni ntoni ntoni, masimthengele le teki. Uzawuvuma ke ngoku, athengelwe le teki ye-1500 ongazange wayinxiba nawe. We. Ngomso xa unxiba le teki, uyifumane imdaka, isengceni, ingavaswa. Ayina-value because iphuma kuphi? It's what I deserve. And then you see that tekkie, then you say, "Oh, is that what you deserve? Then now I'll teach you." Uzawuza ngenye imini, ikhona enye ipicnic. Every year kunepicnic, andithi? Uzawuza, then uzawuthi, "Hayi, mntana sekhaya, apha ndifuna uzingena. Ndakuncengela kubhuti wakho engafuni uyithenga le teki." Kulapho ezawufumana inyani ke ngoku. Wayengafuni uyithenga laa teki, ethi akanamali yokudlala, omnye nomnye makahamba ayosebenza, azenzele iinto zakhe. Mna kunzima ngabantwana bam, ndiyakhulisa, zisikolo, yindlu, yibhondi. Mna ndacengela mntanasekhaya, ndathi, "Hayi, mntanasekhaya, andizumphi i-birthday present kulo nyaka kuba sithenge le teki yale mali edurayo. Ngonje ke ufuna enye leya siyibone siyobona umama, sayifikela ihleli ngaphandle, ingavaswanga, isese-right laa teki. Hayi, mntanasekhaya, andizukubuyela futhi kubhuti wakho, ndizongxoliswa nguye. Hayi, andizubuyela." Manje you've got a weapon. You give them first and then see their behavior, and then now it's either you react positively or negatively the second time around. I would not do it the second time around if at all they behave shittish. Whoa. Never. There you have it. Wowza. There you have it. That's all we have time for today, folks. I think from today's episode, we've learned quite a bit. It's a give and take. It's not a one-way street. It's a give and take. And we all need to work with each other in order to make it work. And so thank you to Mamsiba, who was our guest today. and giving us pearls of wisdom. 40 years of marriage, over 40 years of marriage, and she has umakoti ongowakhe. So she knows exactly what she's talking about. So thank you to Mamsiba, who's our guest for today, and thank you to you for watching. And from me, Siyatewu, your resident makoti. Until next time, bye-bye, Sthandwa. Thank you.